Bèk deuh that tanyoe tamu untuk karena hana lé meulakoe, anyoe takheun sama-sama. Allah ya Tuhanku, beuampuni salah ulôn, beuampuni salah ulôn, ya Allah. Nyan tong, nyan tong apa? Gini. Nah, ya. Sebagaimanapun sayang seorang istri kepada suaminya ketika suaminya dikuburkan, hai tem jak peungon tanyoe meuti malam lam kubu. Hana sidroe ureueng inong nyang ikheun bak ureueng kubu, "Dek, aku beuluwah diu." Pakon kak, kak ka tu'éh ngon bang kah malam nyoe simalam nyan. Neh, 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 neh. Soe keu meu'éh? Jangankan jak éh ngon tanyoe, lam kubu ipeungon tanyoe meusimalam. Lheueh teunujoh, ureueng ka habéh woe dari rumoh. Rumah sudah mulai sepi. Inong tanyoe bang, hai teujiéh lé lam kama nyang nangka nyoe taéh ngon jih inan. Pakon? Tatai takot tawoe tacekiek jih. Pikir hana buet laén, tawoe tacekiek-cekiek jih. Kok kebanyakan lagèe nyan, ha?